Wrth i ni fenthyg arian gan unrhyw fanc, mae'r banc wastad yn codi llog arnyn ni, sef interest yn Saesneg. Nawr rhaid i ni dalu'r llog yma i'r banc ar ben unrhyw arian dyn ni'n fenthyg ynddyn nhw, a dyma un o'r dulliau mae banc yn ddefnyddio i wneud arian ac felly gwneud elw. Ar y llaw arall, os dyn ni wedi cael lwcus fod gennym ni arian i fuddsoddi mewn banc, yn Saesneg fuddsoddi ydy invest. Be mae hyn yn olygu mewn gwirionedd ydy, dyn ni'n rhoi yr arian yn y banc yn saff i gadw. Ac os dyn ni'n gwneud hynny, mae'r banc yn rhoi llog iddyn ni. Felly mae gwerth yr arian sy'n gennym ni yn y banc, gwerth y buddsoddiad, yn cynnyddu. Na mae'r gyfradd llog, sef yr interest rate, yn cael ei wneud fel canran, a mae yna ddulliau gwahanol o ychwanegu llog. Yn y fideo yma, dyn ni am drafod un ohonyn nhw, sef llog syml. Nawr un o'r dull yma, mae faint o arian dyn ni'n adio neu dynnu ffwrdd i unrhyw fuddsoddiad neu unrhyw fenthyciad yn aros yn gyson, aros yr ei fath, ac felly mae hwn yn ddull eitha syml i ddefnyddio, felly yr enw llog syml. Na gwnewch i ni ystyried enghraifft dwan, lle mae gennym ni Hugh sydd eisiau buddsoddi 7,000 a hanner yn manc HSBC. Na mae'r banc yn cynnig cyfradd llog syml 300 y flwyddyn, a mae Hugh wedi penderfynu bod o eisiau tynnu'r holl arian allan ar banc ar ôl 4 blynedd. Felly mae'n hapus cadw'r arian yn y banc am 4 blynedd ac eisiau tynnu fe gyd allan wedyn. Felly, cwestiwn ydy, faint o arian fydd gan Hugh i dynnu allan ar ôl y cyfnod amser yma, ar ôl y 4 blynedd? Nawr i ateb y cwestiwn yma, y peth cyntaf sy'n rhaid i wneud ydy gweithio allan 300 o'r arian mae Hugh eisiau buddsoddi. Felly mae gan Hugh 7,000 a hanner i fuddsoddi. Byddai gweithio allan 10% o hwn yn eitha hawdd, roedd gwbl dwi angen wedi rhannu'r hif efo 10, mae hynna wedi adael 700 a hanner iddi fi. Byddai rhannu efo 10 eto i gael 1%, 750 rhannu efo 10 yn 75%, ac yna i gael 300, dwi am luosi'r 1% efo 3, felly gwneud 75 lluosi efo 3, mae 5 lluosi 3 yn 15, yna mae 7 lluosi 3 yn 21, Adio 1 yn 22, ac felly mae 300 o pres Hugh yn mynd i fod yn 225 pint. Nad hwn ydy'r arian mae'r banc yn mynd i roi yn ychwanegol ar ben pres Hugh am pob blwyddyn mae Hugh yn cadw'r pres yn y banc. Na mae Hugh wedi penderfynu cadw'r arian yn y banc am 4 mlynedd, felly faint o bres yn cael yn ychwanegol, mae hynny'n mynd i fod yn 225 pint y flwyddyn, felly dyna angen gwneud 225 lluosi fo 4. Yr ateb i'r swm yma, 5 lluosi 4 yn 20, 2 lluosi 4 yn 8, adio 2 yn 10, 2 lluosi 4 eto yn 8, ond tro yma adio 1 i gael 9. Felly, dros y 4 blynedd, mae Hugh yn mynd i gael 900 pint yn ychwanegol. Ac felly, faint o arian fi gynnyddo ar y diwedd? Wel, os dwi'n cychwyn efo 7,000 a hanner, ac yn cael 900 pint yn ychwanegol, yn adio fo mlaen, dim adio dim, dim byd, dim adio dim, dim byd, 5 a 9 yn 14, 7 ag 1 yn 8, felly'r atab yn y cwestiwn yma, faint o arian fydd gan Hugh i dynnu allan ar ôl 4 blynedd, yr atab mewn punnoedd ydy 8,400 pint. Ceisiwch chi cwestiwn y math yma rwan, mae gennym ni berson arall sydd eisiau buddsoddi arian mewn banc yn hyn, faint o arian fydd gan y person yma anna rwan, i dynnu allan o'r banc ar ôl yr amser penodedig. Ceisiwch y cwestiwn, ac yna gawch chi'n farcio'ch gwaith efo'r ateb cywir sydd wedi ymddangos ar eich sgrin chi nawr. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif Twitter at Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.wdriflig.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.